búin að finna fórnarlömb sem þorðu að smakka 60% palinka frá Ungverjalandi. Þá endur að vera áhugavert. Flaskan. Við gerum þetta í glasi fyrir þetta líka. Hinn er meitt. Með. Hinn er með það. Hérna, þú ert með fleiri. Já, ok. Ok. Þetta er paling. Jæja, smakkaðu þetta. Er það allt í einu eða er það? Nei, nei, bara drekktu þetta bara eins og vilt. Þetta er hardcore sko. Smiði og lækka. Þetta er svo jólabrunni við. Þú? Þetta geta bara einu og reykja. Bara eins og vilt. Frjáls ræðferð. Nei, þetta er ógíslegt. Já, með gruna þetta er þetta er þvílíkt stert. Viltu koma að hlýða? Þetta er þetta er pappi. Ungverð, palinka. Vittu? Já. Maður finnur alveg spýra sviðan á hún að reyðast út allan munum. Þetta er samt ekki vont. Nei, þetta er ekki vont. Þetta er einstaklega spes bragðar. Já. Þú leggur ekki í það? Nei, ekki billi. Ekki? Nei. Fyrir 100 kall? Nei, 100.000 kall kannski. Vostu að hrifin af einhverju svona? Gamlarsparti. Ok, viltu smakka hérna? Er það ungverst? Ungverst. Gæðið að brenni vín? Sjö, sjö bara flöskunin til að koma í. Nei, svíu á mögum. Sjö? Víst. Halinga. Ég var að drekka þetta rétt bara hérna. Þrýstir ekki fyrir það. Hann dó ekki Hann lifið til tvö. Rekkur þetta ekki allt? Tvö eða þrjú svona þá ertu dauð, en eitt dag verður góðlegi. Þetta er allt í lagi, þetta er svolítið svona viski eða... Já, þetta er svolítið viski bráður. Svíði. Þetta er austur eða rósmaður. Þetta er austur eða rósmaður. Þú smakkaði þetta? Já, takk. Þannig að... Þegar þú góði og heilt stöng. Já. Vá, núna finn ég segið að ég klára, það var bara svona síðan. Þú þarft ekki að klára það ef þú vilt ekki, það er bara smakkað. Nei, það var ekki fyrir það var svona síðan. Þetta hann og gitti. Já. Myndir ekki drekka meira svona? Jó, þetta er... Þetta er ekki svona smá eftirbræði hólsinn. Já. Já, þessi er þetta tífinning. Hvernig sýnir þetta tífinning hérna á eftir? Svíði. Alveg Þetta er mjög gott. Þetta er gott fyrir mat, sko. Já, eða bara að mótna hana, hef maður reyndum. Að mótna hana? Já, nei, ég hugsa ekki. Jæja, skál. Þetta er fyrir mat, sagði þú, sko. Þetta er fyrir mat. Ég veit það ekki. Þetta er bara hefð. Þetta er ekki bara palinga fyrir mat. Þess mér, þetta er heima, þessi brugga þetta prívata persónulegni kjallara. Þykir betra þar. Það þekkir þetta pappa komið. Díó, díó. Já, já, ég með hérna 50-60 Hvað er uppröðin 60 þá? Þetta á að vera 50-55 Þetta er svona með sterkar en maður fær. Þetta er ekki original? Þetta er original. Þetta er meira sá hérna svona ávaxta 60 bróður. Þá er þetta gerir ekki mikið sterkar. Þetta er stró 80. Já, ég Absinthe 70%. Þetta austur-austur sko eftir fyrir alltaf dýr sterkara. Miklu. Já. Já.